afiyetle içebilirsiniz. 4. Atom çayı öksürük şurubu. Aktarlarda atom çayı olarak satılan karışım da öksürük için evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir şifalı şuruptur. Bu şurubu hazırlamak için bir miktar zencefil, kabuk tarçın, zerdeçal, havlıcan, 10 gram karanfil, 1 adet muskat cevizi ve 2 parça lohusa şekerini karıştırın. Bu karışımı 1 litre suda 30 dakika kaynatın. Daha sonra 10 dakika dinlenmeye bırakın. Ardından süzdüğünüz bu karışımı afiyetle bol bol içebilirsiniz. Öksürüğe iyi gelen ev yapımı şurup tariflerini anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.